Fi beth i sythu. Lla ni ddim fod wedi dewis diwrnod mwy o'r. Dwi'n mond y dŵad tro nesaf os drefna nhw rhywbeth yn rha. Dwi wedi dŵad y panel bod ein i'r hogia saws na fyd. Dwi'n mynd i weld os gai damod o gacan i. Ti'n iawn, cariad? Dwi'n teimlo'n grac os ti eisiau gwybod y gwir. Dim chdi di'r unig un. Mae pawb yn fflat. Drych ar Siôn, mae crwn i dyn ar ei dalgen e. Oedd o di meddwl sy'n ni gyd yn y celloedd y byn hyn. Dyma ni, cacan gri bob un. Efe na bych chi'n galw nhw? Welsh cake mae hyn o ddweud. Piger y man i ti'n cael gwybod. Chdi di falma i, o Fangor. Un o griw yn normal. A con nhw bechgyn Merthyr. Yma chi, hogia. Drink down. Diolch. Tegid ydw i. Diolch, Tegid. Mae'r heddlu yn ddrwg iawn. Yeah, they know they're doing all right. So, what made you come to the protest? Ar dan dros Gymru. Supporting the cause, isn't it? Although you don't speak Welsh yourself. We're all in this together. I was denied the right to speak my own language. Cymru rydd a twllin pob sais. Tegid, di'r efo ni, nid i? Os gen ti air i? Ia, mae'n hanodd gwybod be i ddeud. Da ni gyd yn teimlo rhywbeth debyg, dwi'n siŵr. Rhyw rwystredigaeth, illa. Ond mae rhaid ni gofio mae megis dechrau ydyn ni'n fama heddiw. A mi liciwn ni longyfarch pawb am lwyddau blastro Aberystwyth efo'r posteri. Mae pobl Aberystwyth wedi gweld eich llygedau hunain, fod yna griw ohono ni am weld pethau newid. Mi nath pawb i ran yn ardderchog, heb lawr, heddlu, wrth gwrs. A mae o'n syndod i ni gyd bod nhw wedi troi clust fyddar, fel petai. Yr unig beth allai gynnig ydy bod hynny'n dacteg cwbl fwriadol. Be dyn ni am wneud, felly? Wel, i ni wedi wneud beth fedrwn ni am heddi. Os mae dyna ateb yr heddlu, fydd rhaid i ni feddwl am dacteg gwahanol erbyn tro nesaf. Pam aros tan y tro nesa? Heddiw mae angen gweithredu. Dyna pam ddeithon ni yma. A da ni'n mynd adra nes cawn ni'n restio. Mae gen Siôn bwynt. Os gweithredon ni'n fyrbwyll heddiw, fyddwn ni'n difaru drannoeth. I ni wedi gwthio'r cwch i'r dŵr heddi, a'n dyletswydd ni nawr yw dod ynghyd rhyw ddiwrnod arall wedi ystyriaeth gall a gofalus. Gwrthwynebu. Ar ba sail? Sa'n byd yn dod o ystyriaeth gall a gofalus. Gormod o hynny sydd wedi bod. Gweithredu sy'n bwysig. What's he saying? They're speaking too fast. That bloke, he wants action. Man after my own heart. A da ni ddim wedi dod o'r holl ffordd trwy'r tywydd garw yma. Dim ond mwyn gosod chdig o bosteri yma ag acw. Mi gymrodd protest heddiw amser maith i'w threfnu, misodd. Rhwng agraffu'r posteri, gohebyd ar awdurdodau, cysylltid ar wasg, heb sôn am yr holl waith o gael pobl yma. Da ni'n parchu hynny. Ac wedi cael yr holl bobl yma, felly mae'n gyfler i ddau golli. Be dach chi'n awgrymu felly? Sa ni'n gallu clymu'n hynna ni rwla efo cyffion, fatha suffragettes. Gweud hwnna wrthyn nhw. O, dwi'n eisiau busnesu. Mae yna gynnig yn fan hyn i ni ddilyn trywydd y suffragettes. Ia! Mi fysa rhywun yn siŵr o gael ei restio tasa ni'n malu ffenestri siopa. Gan bwyll nawr, dwi o'r farn ein bod ni'n rhoi'r gorau i syniadau byrbwyll. Ar hyn o bryd, mae yna nifer o hebwyr yn y dre sy'n ysu am stori i'w papura. Mae yna stori fawr ar blat i ni fel petai. Ond mae rhaid ni ofalu bod ni ddim yn gwneud dim byddwn ni'n ei ddyfaru ymhen amser. Gwysion da ni isio, ddim stori. Dwi'n cynnig yn bod ni'n sefyll ar draws yr hewl, yn bod ni'n mynd mas o fan hyn ac yn rwystro'r traffig. I ba ddiben? Cael restio! Falle i ni feddwl am ddelwedd y mudiad newydd. Dylen ni fod wedi meddwl am hynny cyn plastro hanner Aberystwyth. Dyn ni ddim am ei neb eryglu ei fywyd. Mae gen i welliant i gynnig Mair. Pam nad awn ni lawr y stryd at Bont Trefechan a rhwystro honno. Mae'n all unrhyw beth ddigwydd. Mae'n ni'n llawer i beryglus. Os ydyn ni o ddifri eisiau cael yn restio, dylen ni ista ar y bont ar rwystro'r traffig. Mae'n cytuno dydy. Allwn ni byth yn cadw reolaeth ar y bydd. Bydd pobl siŵr o golli. Allwch chi ddim jyst camu'r ffordd a chael eich arestio am ymddwyn fel hooligans? Dwi'n cytuno dam y redydd. What's he on about? Who are the hooligans? He's worried that we'll be seen as hooligans if we block the bridge. What's he want, the 12 disciples? At least they'll have to bloody arrest us then. Wel, dyw peth ddim wedi gynllunio'n ddigon gofalus. Dydy gweithredoedd mawr y byd ddim yn cael ei trefnu'n fanwl. Digwydd man nhw. Mae yna 100 yma heddiw yn barod i gael ei harestio. A mae rhaid y gynllun mawr gofalus di ddim llwyddo. Cynnig ffurfiol.
ein bod ni'n ista ar draws Bont Trefechan mwyn cael yn harestio ac i fyny gwys Gymraeg. Nid ydych chi'n oed ymlaen llaw. Nid dyna pa mae'r holl bobl yma. Mae gen i ofyn na fedra i gyd fynd. O paid a dod efo ni te. Blow the bridge up! The police will have to take notice of us then. Mae'n rhaid i mi ddatgan eto nad ydw i o blaid, a fydda i ddim yn cymryd rhan yn y weithred. Na fi ne. Byddwn ni wedi codi grychyn y bobl leol. Felly dwi'n cymryd bod y mwyafrif yma o blaid mynd i lawr at y Bont. Bont, Trefechan, amdani! Gai atgoffa bawb o leiaf bod Cymdeithas yr Iaith Gymraeg yn fudiad sy'n ymddwyn yn weddus. Beth bynnag sy'n digwydd, rydyn ni'n ymwrtho tractaro nôl ac yn ymddwyn yn war ar bob achrysur. Lawr â ni at y Bont.